botón. Estamos en una nueva serie que en realidad no sé si les vaya a gustar. Voy a jugar el por lo menos. Por lo menos creo que es el único suscriptor que tengo que no me deja avanzar. Pero ni modo, lo tengo que estar así. Por Dios. Listo, voy a agarrar estos palitos. No voy a cambiarla. Agua, piedra. Otra piedra. Vale. ¿Puedo reiniciar el juego? Se preguntarán por qué. Ok. Ahora sí. ¿Puedo hacer iniciar nave? No se gusta. ¡Corre! Uy. Vale. El inventario y voy a poner la fogata aquí. ¿Dónde la pongo? La pondré. Ay. ¡Uy! Digo, ¿cómo la prendo? ¡No! ¡No, mi fogata! ¡La fogata! ¡No! Tendré que buscar todo por él para que la recuerde. No, necesito una fogata. Una fogata. Vale. Empobrecito. Vale. Piedra. Me hacían falta. Vale. Un clavadito. No podré agarrar pesos. A ver. No creo que ya no creo. Miren aquí donde está. Estamos aquí donde está. Está aquí. Dios. Mira, de repente aparecen. Ya puedo iniciar la nave de mi fogata. Necesito más piedras. ¿Podré picarla? Mira, una piedra. Bien, no por el carro que me daba huevo. Vale. Palo. Puesto. No puedo romper piedra. Bebo una botella de agua. Un poquito, ¿vale?
Vale, no voy a cometer el mismo error de meter el auto al mar. Vale. No puedo comprar. ¡Oh, esta piedra! ¡Yo puedo iniciar la nave! Inicia la nave. Rápido, carga. Pero lo que se necesita madera. ¿Cuánto de madera? 40. 3. ¡Ah! Vale. Aquí hay un, voy a ir a ver. No. Ay, no había visto esa casa. Ah. Vale. ¡No! Bájate. Bájate. ¿Puedo hacer algo con esto? No. Oh, vale. No, ¿qué tal si... ¿Qué me voy a donde el humo? Porquería. Cara. Dios. ¿Qué? ¡Ostras! Si me meto no podré salir, creo. Por si acaso. Bueno. Uy, no. Voy a ir a... Yo voy a ir para acá. No me contesta. No, santo.
piedra, polvo. Pues ahí te va. Ahí ya puedo iniciar la nave. Esto lo voy a poner aquí. Comida. Casita de perro con banco de trabajo. Pequeño chiquito. Vale, vale. Bueno, estos resultados, me manden trayendo más de todo. Adiós, niños.